Við komum saman hér í Hólaneskirkju í dag til kveðjustundar. Við heiðrum minningu Hrefnu Daggar Þorsteinsdóttur, þeirrar góðu og hjartahlýju konu, sem var ljós í lífi ástvina sinna og samferða fólks. Það er dýrmætt að geta fylgt þeim til hinstu hvílu sem við höfum mætt á lífsleiðinni og hafa snert okkur með tilvist sinni. En það er hins vegar ekki sjálfgefið og ekki áttu öll þau sem vildu heimangengt. Og svo setti veðrið strik í reikninginn hjá mörgum sem höfðu hugsað sér að vera hér í dag. Ég hef því verið beðin að koma ansi mörgum kveðjum á framfæri. Okkar dýpstu samúðarkveðjur til ykkar allra frá Gunnari, Ingibjörgu, Kristínu, Ásthildi og Ragnhildi sumarliða börnum og Bolla Valdimarssyni ásamt fjölskyldum þeirra. Við sendum ykkur alla góða strauma og erum hjá ykkur í huganum. Ívan og Dagur Róbertssynir ásamt mökum senda fjölskyldu og vinum Hrefnu innilegar samúðarkveðjur. Heiðar Friðriksson eða Teni biður fyrir kærleikskveðju. Samúðarkveðjur til Gumma, Sigríðar, Sæþórs og annarra ættingja. Hugur okkar er með ykkur frá Bjössa, Rúnu og Indu Hrönn. Júlíus og Bryndís á Siglufirði senda góða kveðju. Þau minnast hlýju nærverunar hennar Hrefnu og fallega brossins. Innilegar samúðarkveðjur bárust frá Hafdísi Vilhjálmsdóttur, einnig frá Lillu, Lúlla og börnum þeirra, kveðja frá Laufeyju Björgu og frá Ásu, Alla og Svölu. Gunni, Mæja og Elva Ösp senda sínar innilegustu samúðarkveðjur. Hrefna var hlýr og bjartur sólgeisli í okkar lífi. Við iljum okkur við allar yndislegu stundirnar sem við áttum með henni. Hennar verður sárt saknað. Innilegar samúðarkveðjur frá Níelsi, Binnu, dætrum og fjölskyldum þeirra. Sofðu rótt, kæra Hrefna. Hlýjar kærleikskveðjur til fjölskyldu og vinar Hrefnu Daggar bárust frá hjúkrunarfræðingum og læknum heimahlynningar sjúkrahússins á Akureyri. Sindri og Aron biðja fyrir hlýjar kveðjur og votta fjölskyldunni innilega samúð. Anna og Þráin, Erna og Sveinn biðja fyrir hjartans kveðjur til elsku fjölskyldu Hrefnu. Hugur okkar er hjá ykkur. Kærar kveðjur bárust frá Guðjónu Björk Sigurðardóttur og Ármanni Jóni Garðarssyni. Einnig barst kveðja frá Ólafi Elínarsyni. Jokka og fjölskylda senda innilegar samúðarkveðjur til allra ástvina Hrefnu. Guð sé með ykkur og styrki ykkur á erfiðum tímum. Kærar kveðjur frá Kristbjörgu, Gunnari og börnum. Einnig báðu Anna Greta, Karitas-Líf og Elías Eyþór fyrir góðar kveðjur sem og Lína og Gummi. Anna Dúna Rúnarsdóttir sendir innilegar samúðarkveðjur. Minning Hrefnu lifir áfram. Guð vaki yfir ykkur í sorginni. Sendum hlýjar samúðarkveðjur til fjölskyldu og ástvina Hrefnu fyrir hönd áhafnarinnar á Arnari HU1. Jonni. Aðalheiður Marta Steindórsdóttir sendir hlýjar kveðjur til fjölskyldu og ástvina allra. Hjartans samúðarkveðjur til fjölskyldunar allrar og kær hinsta kveðja til elsku Hrefnu frá Eddu og Línu og þeirra fjölskyldum. Kærleikskveðjur bárust frá Skúla Tómasi sem vottar fjölskyldu Hrefnu innilega samúð. Hugheilar samúðarkveðjur frá Palla og Guðrúnu Önnu og fjölskyldu og samúðarkveðja frá Bryndísi Fjólu sem og frá Laufeyju og Sigurjóni á Höfn. Bestu samúðarkveðjur frá Jakobs börnum, þeim Sigurði,
Bjarna, Guðlaugu, Jakobi og fjölskyldum þeirra. Einnig frá Jóni Ágústi Guðjónssyni. Kær kveðja frá Kötu og fjölskyldu í Garðabæ með innilegu þakklæti fyrir ljúfar samverustundir. Við gleymum þér aldrei. Þórunn Ólafsdóttir og Ernst Berntsen senda sína innilegustu samúðarkveðjur til fjölskyldunar. Einnig senda Fríða Mónika Berntsen, Laufey Berntsen og Ágúst innilegar samúðarkveðjur. Megi Guð styrkja ykkur á þessum erfiðu tímum. Kæra fjölskylda, við sendum okkar dýpstu samúðarkveðjur, ljós og kærleika. Megi góður Guð gefa ykkur styrk í sorginni, hugar okkar og hjörtu eru hjá ykkur. Ástvaldur og Anna María. Og ég veit með vissu að einhverjir náðu ekki að koma kveðjum til skila og við þökkum einnig fyrir allar góðar hugsanir. Kæru kirkjugestir, í lok athafnarinnar hér í dag verður kistan borin hérna fram í anddyrið þar sem þið geti gengið að, krossað yfir og átt kveðjustund. Við viljum vinsamlegast biðja ykkur að staldra ekki lengi við í anddyrinu svo allt gangi hratt og vel fyrir sig. Nánustu aðstandendur fara síðan upp í kirkjugarð. Öðrum viðstöddum boðið að fara beint í félagsheimilið og þiggja þar veitingar og þangað koma þau síðan beint úr garðinum. Fjölskylda Hrefnudaggar vill koma á framfæri innilegu þakklæti fyrir alla umönnun, hlýju, alúð, umhyggju og hjálpsemi á erfiðum tímum. Við skulum nú helga okkur Guði með því að signa okkur. Í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Biðjum. Guð allrar huggunar, við biðjum þig, lít í náð þinni til okkar og heyr bænir okkar. Við biðjum þig að breiða blessun þína yfir Hrefnu Dögg og ástvini hennar sem nú sakna og syrgja. Við kveðjum Hrefnu með djúpu þakklæti og virðingu. Við þökkum fyrir alla þá eiginleika sem prýddu hana, þökkum fyrir alla gleðina og kærleikann sem hún gaf af hjarta gæsku sinni. Drottin lát kærleiksljós þitt umvefja hana og hjálpa okkur öllum að finna huggun í orði þínu og fyrirheiti upprisu og eilíft líf. Í Jesú nafni. Amen.
Í orðskviðunum segir: dugmikla kona, hver hlýtur hana? Hún miklu dýrmætari en perlur. Kraftur og tign klæðnaður hennar og hún fagnar komandi degi. Mál hennar þrungið speki og ástúðleg fræðsla á tungu hennar. Hún vakir yfir því sem framfer á heimili hennar og etur ekki letinnar brauð. Börn hennar segja hana sæla, maður hennar hrósar henni. Margar konur hafa sýnt dugnað, en þú tekur þeim öllum fram. Hún njóti ávaxta handa sinna og verk hennar skulu vegsama hana í borgarhlíðunum. Amen. Svo ritar postulinn: fyrst Kristur veitir kjark, fyrst kærleikur hans uppörvar, fyrst andi hans skapar samfélag, fyrst þar ríkir hlýja og samúð, gerið þá gleði mína fullkomna með því að vera einhuga, hafa sama kærleika, einn hug og eina sál. Gerið ekkert af eigingirni eða hégómagirnd. Verið lítillát og metið hvert annað meira en ykkur sjálf. Lítið ekki aðeins á eigin hag, heldur einnig annarra.
verið með sama hugarfari og Kristur Jesús var. Amen. Ég vil bjóða aðeins þeim sem auðvelt eiga með og treysta sér til að rísa á fætur og við heyrum heilagt guðspjall sem hljóðar svo í Drottins nafni. Þér eruð salt jarðar, ef saltið dofnar, með hverju á að selta það? Það er þá til einskis nýtt. Menn fleygja því og troða undir fótum.
Þér eruð ljós heimsins, borg sem á fjalli stendur, fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir mæliker, heldur á ljósa stiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Þannig lýsi ljós yðar meðal mannana að þeir sjái góð verk yðar og vexa með föður yðar sem er á himnum. Amen.
Hún var einstök perla, afar fágæt perla, skreytt fegurstu gimsteinum, sem glitraði á og gerðu líf samferða manna hennar, innihaldsríkara og fegurra. Fáar perlur eru svo ríkulega búnar, gæddar svo mörgum af dýrmætustu gjöfum Guðs. Hún hafði ásjónu engils sem frástafaði ilmur, umhyggju og vináttu, ástar og kærleika. Hún var farvegur kærleika Guðs, kærleika sem ekki krafðist endurgjalds. Hún var vitnisburður bestu gjafir Guðs, trúna, vonina, kærleikan og lífið. Blessuð sé minning einstakrar perlu og friður Guðs sé með okkur öllum sem erum hér saman komin til að kveðja heiðurskonuna Hrefnu Dögg Þorsteinsdóttur og þakka fyrir ástríki hennar og alúð. Já, það má með sanni segja að Hrefna hafði einstakt lag á að snerta við fólki með hjartahlýju sinni, gæsku og gjafmildi. Hún átti alltaf til hlý orð og kærleiksríkt veganesti til ástvina sinna og samferða fólk síns alls. Hún var einstök og fágæt perla, líkt og Sigurbjörn Þorkelsson orti í ljóðinu sem ég fór með fyrir okkur. Perla gætt mörgum af dýrmætustu gjöfum Guðs, sem að hún var óspör á að deila með öðrum. Hún fæddist í Reykjavík 25. júlí 1977. Foreldrar hennar eru Kristín Kristmundsdóttir, fædd 18. mars 1955 og Þorsteinn Jakobsson, fæddur 13. september 1951. Fósturfaðir Hrefnu og eiginmaður Kristínar Vilhelm Björn Harðarson, fæddur 13. ágúst 1962. Eiginkona Þorsteins Rósario Dungog, fædd 28. apríl 1962. Systkini Hrefnu sammæðra eru Kristín Jóna, fædd 1973, Hörður Aðils, fæddur 1986 og Ástrós Villa, fædd 1990. Systkini hennar samfeðra eru Jóhanna, fædd 1971, Þröstur Ránar, fæddur 1987, Dalrós, fædd 1991 og Jakob, fæddur 2001. Hrefna Dögg bjó fyrstu ár ævi sinnar á Höfn, en fluttist 4 ára til Skagastrandar og þar átti hún heimili með hléum til dánardags. Eiginmaður Hrefnu Daggar Guðmundur Henry Stefánsson, fæddur 22. mars 1975. Hann sonur hjónanna Sigríðar Gestsdóttur, fædd 27. mars 1954 og Stefáns Jósefssonar, fæddur 9. september 1950. Hrefna Dögg og Guðmundur eignuðust 2 börn, þau Sigríði Kristínu, fædda 8. nóvember 2008 og Sæþór Daða, fæddan 29. september 2010. Frá blautu barnsbeini var líf og fjör í kringum Hrefnu. Hún lifði hratt, alveg frá fyrstu stundu, eins og hún væri staðráðin í að fá sem mest út úr lífinu. Fór snemma að labba og var alveg handóð. Hún þurfti að prófa allt, snerta allt, mæta allstaðar og kynnast öllum. En þótt hún færi hratt þá fór hún yfirleitt mjög hljótt og ef búið var að vera hljótt óvenju lengi og Hrefna hvergi sjáanleg, þá fór mamma hennar nú aðeins að verða óróleg.
Hvað hún nú að bralla? Það var nefnilega aldrei að vita hvað hún léti sér detta í hug. Hrefna hóf skólagöngu sína í Fellaskóla í Reykjavík, kláraði 1. bekk þar en gekk svo lengst af í Höfðaskóla hér á Skagaströnd. 10. bekkinn tók hún þó í grunnskólanum á Ólafsvík, bjó þá þar hjá pabba sínum. Hrefna hafði mjög frjótt ímyndunarafl og í barnæsku þurfti hún engin fín leikföng, heldur gat hún gert sér leik úr flestu og fann alltaf upp á einhverju sniðugu. Spýtur, litir, spagetti og ýmislegt fleira skapaði ævintýra heim þar sem hlátur og gleði réðu ríkjum. Jóna var 4 ára gömul þegar Hrefna fæddist og henni sérstaklega minnisstætt hvað hún var einlæglega ánægð með systur sína. Hún var fallegasta barn sem hún hafði nokkru sinni séð og þær urðu frá fyrstu stundu bestu vinkonur. Jóna tók hlutverk stóru systur mjög alvarlega og var ung farin að annast systur sína. Hún var líka dugleg að leika við hana og hún mátti alltaf vera með þegar Jóna var að leika við vinkonu sínar í Mömmó. Þótt það megi deila hversu góðum hlutverkum henni voru úthlutuð. Oftar en ekki fékk hún að vera pabbinn sem var úti á sjó eða hundurinn sem átti að vera úti að leika sér. Þolinmóð beið Hrefna fyrir utan hurðina og undi hlutverki sínu yfirleitt vel til að byrja með. Bankaði þó skömmu síðar á dyrnar og spurði hvort að pabbinn færi nú ekki að koma heim af sjónum. Þótt þær systur væru nánar, þá beittu þær gjörólíkri aðferðafræði við lífsgönguna. Jóna reyndi að halda sig innan stígsins, 1 skref í einu, stoppaði og gaf sér tíma til að kanna aðstæður og hélt svo örugg áfram. Á meðan naut Hrefna þess að fara ótróðnar slóðir, hlaupa nokkra hringi og æfa sig að stökkva yfir hindranir. En staldraði þó stundum við og leitaði ráða hjá stóru systur, hún var skynsemisröddin. Hrefna dvaldi 1 eða 2 sumur í sveitinni hjá föðurömmu sinni í Skaftafelli á unglingsaldri ásamt Jakobi frænda sínum. Þau reyndu nú stundum á þolrifin hjá ömmu sinni, voru uppátækjasöm og alltaf eitthvað að bralla eins og táningum tamt. Amma hennar í sveitinni var glæsileg kona, alltaf vel til höfð og átti alls konar glingur. Hrefna hlaut sennilega glysgirnina í arf, því öll þau sem þekktu Hrefnu vita hvað hún hafði gaman af því að hafa sig til. Alltaf var að vera smá glimmer og ekki skemmdi fyrir að það væri nóg af palléttum. Þrátt fyrir að meiri aldursmunur væri á milli Hrefnu og hinna systkinanna, þá átti hún gott og kærleiksríkt samband við þau og henni þótti undurvænt systkinabörn sín. Naut þess að eiga með þeim gæðastundir þar sem að gleðin réði alltaf ríkjum. Hrefna og Gummi gengu bæði í Höfðaskóla og þekktust því frá barnæsku. Hann 2 árum eldri og þau svo sem ekkert að spá hvort í öðru, eða það þá að minnsta kosti ekkert gefið upp það. Á sjómannadaginn 2007 fór að spyrjast til tíðinda. Hrefna skellti sér á ball í Fellsborg. Hún hafði laumað út úr sér við Jónu að hún væri nú dálítið skotin í einhverjum og hann væri nú reyndar sjómaður. Eftir smá misskilning þar sem ónefndur trillukarl kemur við sögu, tókst Jónu að fá upp úr Hrefnu hver þessi umræddi draumaprins hennar væri. Kom í ljós að það var engin annar en hann Gummi Henry. Jóna fékk þá nonna bróður Gumma í lið með sér og þau stóðu sig augljóslega mjög vel í þessu ráðabruggi sínu. Ekki leið á löngu þar til Gummi og Hrefna hófu sambúð
og eignuðust börnin sín 2 á næstu 3 árum, rétt rúmlega. Sigríður og Sæþór voru alla tíð augasteinar mömmu sinnar, sem var svo sannarlega besta mamma í heimi. Góð, skemmtileg, alltaf í stuði og til í að gera allt með þeim. Líka þrjósk og þraut sig og barðist eins og ljóninjan sem hún var fyrir börnin sín þegar á þurfti að halda. Vinir krakkana og vinkonur voru alltaf velkomin á heimilið og alltaf glatt á hjalla. Sæþór rifjaði brosandi upp þegar mamma hans prófaði krossarann hans í fyrra. Gaf honum vel inn, reyndar bara í kyrrstöðu því að það var ísing á veginum. Þau hafi svo elskað að hlusta saman á rokktónlist, ekki síst þegar þau voru bara 2 saman í bílnum. Vigdís Elfa eða Vigga var kennarinn hans Sæþórs í nokkur ár. Henni sérstaklega minnisstætt nestið sem Hrefna sendi hann oft með þegar hann var á yngsta stigi grunnskólans. Það var svo girnilegt og augljóst að það var lögð mikil natni og metnaður í að útbúa það. Á bananana skrifaði hún oft góð skilaboð til hans og hann var iðulega svo spenntur að taka nestið upp og sjá hvaða skilaboð hann fengi með sér inn í daginn. Það var svo fallegt að sjá hvað umhyggjan og ástin var mikil og hvað þetta gladdi hann alltaf einlaglega. Hrefna var húmoristi og birtist það oft í því hvernig hún sagði frá. Að heyra hana segja sögur var bara eitthvað annað. Hún gerði það svo skemmtilega með látbragði og lifði sig alveg inn í það. Hún mundi öll atvik af ótrúlegri nákvæmni, breytti röddinni og lék sögurnar leið og hún sagði þær. Og Sæþór hefur svo sannarlega frásagnar hæfileika mömmu sinnar. Því að hann hefur alveg einstakt lag á að segja sögur af það mikilli innlifun að maður sér atburðarásina alveg ljóslifandi fyrir sér. Þær mæðgur Hrefna og Sigríður deildu áhuga sínum á förðun. Hrefna lærði förðunafræði og var duglega að miðla þekkingunni til Sigríðar og sagði henni síðan að hún væri orðin miklu betri í að farða heldur en hún og fékk því stelpuna sína oft til að farða sig ef eitthvað stóð til. Það kom því ekkert annað til greina í huga Sigríðar en að hún myndi farða mömmu sína í hinsta sinn. Og það gerði hún svo sannarlega alveg listilega vel. Af mikilli færni og óendanlegum kærleika. Hrefna hvatti börnin sín til að leggja stund á tónlistarnám. Sjálf hafði hún verið í lúðrasveit á sínum yngri árum. Tíma sungu þær mæðgur, Hrefna og Sigríður, saman í kirkjukór Hólaneskirkju og enn leggur Sigríður rækt við kirkjustarfið. Aðstoðar og leysir af í sunnudagaskólanum og nýtur þess að syngja og leika brúðuleikhús fyrir börnin. Hún hefur augljóslega einnig fengið dágóðan skerf af frásagnar, leik og sönghæfileikum mömmu sinnar. Sigríður rifjaði upp dásamlega mæðgna ferð sem þær fóru í ásamt mæðgunum Ástu og Anítu í apríl 2023. Auðvitað tók stelpunum að samfæra mæður sínar að fara með þeim í rússíbana í Tívolíinu. Þótt þær hafi nú reyndar haft misgaman af því, eins og kom í ljós þegar þær fengu að líta augum ljósmynd sem tekin var af þeim. Þar eru Hrefna, Sigríður og Aníta, brosandi og hlæjandi, en þvílíkur skelfingar svipur á Ástu. Og þær hlógu svo mikið að þær lögðust bara í jörðina og pissuðu næstum því á sig úr hlátri. Þær áttu skemmtilegar samverustundir í þessari ferð með Línu, Jan og Kristínu, fóru í siglingu, hjólaferð
fóru á Starbucks og fengu sér ís á hverjum degi. Eftirminnilegt var þegar Hrefna var mjög einbeitt að reyna að ná í leigubíl og ekki fór betur en svo að hún datt í poll, var í hvítum buxum í þokkabót. Já, það var mikið hlegið og margar minningar skapaðar. Dýrmætar minningar sem munu gleðja, ylja og veita huggun þegar söknuðurinn sækir að. Hrefna var rosalega mikið jólabarn. Hún sparaði ekkert til í jólaskreitingunum, skraut, skildi heitt á hverja grein á jólatrénu, heilu jólaþorpi riggað upp og nógu mikið af jólaljósum til að bæja öllu skammdegismyrkri frá. Fjölskyldan horfði saman á jólamyndir og var Christmas Vacation í miklu uppáhaldi. Það voru bakaðar smákökur og nostrað við jólamatinn, enda hafði Hrefna fádæma dálæti á eldamennsku og naut þess ekki síður að borða góðan mat og prófa alls konar nýja og framandi rétti. Hrefna og Gummi giftu sig 7. október 2018 og voru þau mjög samheldin hjón. Þau voru vissulega ólík margt og krakkarnir lýsa því þannig að pabbi sagði nei en mamma sagði já. En þrátt fyrir það voru þau frábært teymi, studdu hvort annað og gerðu hlutina saman. Jafnvel þegar Gummi var út á sjó, þá voru þau í stöðugum samskiptum og tóku ákvarðanir í sameiningu. Það duldist engum sem til þekktu að á milli þeirra ríkti virðing, traust og einlæg ást. Hrefna ýtti Gumma endalaust út fyrir þægindarammann, eða eins og hann orðar það sjálfur, henni tókst að þvæla mér í allan andskotann. Hrefna gat endalaust við að sér fróðleikum mat og var oft fram eftir öllu að undirbúa ef eitthvað stóð til. Lagði mikla áherslu á að vera með eitthvað fyrir alla og nóg af því. Hún elskaði að gefa fólki að borða, en hún gat líka verið matsár, ef svo bar undir. Til dæmis ef einhver borðaði síðasta bitann af uppáhalds súkkulaðinu hennar. Þegar þau fjölskyldan fóru til Reykjavíkur, var Hrefna alltaf mest spennt fyrir að fara út að borða og prófa einhvern nýjan veitingastað. Nýtti tímann á leiðinni til að skoða matseðla og finna út hvaða staður yrði fyrir valinu. Áhugi sem fjölskylda og vinir voru farnir að nýta sér og hringdu iðulega í Hrefnu og fengu hana til að mæla með góðum veitingastað. Fjölskylda naut þess að ferðast innanlands og utan, fóru hringinn með hjólhýsi, sumarbústaðaferðir með stórfjölskyldunni, sólarlandaferðir með og án barna og fóru í utanlandsferðir með skipsáhöfninni sem voru þær allra skemmtilegustu að mati Hrefnu. Hrefna var ekki mjög skipulagður pakkari og þótt aðeins væri verið að fara í 2 daga ferð, þá benti farangurinn fremur til að pakkað hefði verið fyrir 2 vikur. Svo mjög var þetta til trafala að Gummi varð að kaupa stærri bíl, sem og hann gerði að sjálfsögðu. Hún tók þó hvorki með sér síðbuxur né úlpu til sólarlanda eins og sumir. Og gerði hún stólpagrín að eiginmanninum og sendi vídeó af honum í síðbuxum í steikjandi hita og hún í hláturskasti. Auk þess að vera mikið jólabarn, þá elskaði Hrefna að eiga afmæli. Hún hélt alltaf upp á öll afmæli fjölskyldumeðlima og sín eigin og skipti þá engu máli hvort stór afmæli væri að ræða eða ekki. Hún tók það alltaf alla leið, hnallþórur, majónes og allur pakkinn. Til stendur að sameina þessa 2 uppáhaldsviðburði Hrefnu með því að halda jól á afmælisdaginn hennar næsta sumar. Hrefna var með eindæmum góð manneskja, falleg jafnt að innan sem utan. Hún hafði stórt hjarta, var tilfinningarík, blíð og góð, en aldrei með neitt væl og skæl.
Hún sá alltaf björtu hliðarnar á öllu og gat alltaf komið auga á það góða í fólki. Hún kom eins fram við alla, fyrir henni voru allir jafnir og hún tók öllum opnum örmum. Var enda vinamörg og miðdepillinn í öllum hópum, hreif bara alla með sér. Hafði líka þann fallega eiginleika að laða fram það besta í hverri manneskju. Steini pabbi Hrefnu rifjaði upp að einhverju sinni þegar hún gekk í skóla á Ólafsvík hafi stjúpsystkini hennar komið heim úr skólanum á undan henni. Þau voru hálf reið og sár yfir einhverju atviki sem hafði átt sér stað í skólanum og nokkuð þungt yfir þeim. Einhverju síðar kemur Hrefna heim í besta skapi og sagði hálf hlæjandi: veistu, það skeði dálítið fyndið í skólanum í dag. Þannig var Hrefna, hafði einstakt lag á að sjá allt með einhverjum algjörum töfra bjartsýnis gleraugun. Henni varð flest allt til gleði og sjálf var hún einstakur gleðigjafi. Vinkonur hennar höfðu þó á orði að Hrefna hafi verið með morgunfúlari manneskjum sem þær hafi kynnst. Allavega áður en hún eignaðist krakkana. Það hafi verið betra að láta hana afskiptalausa fyrst sinn eftir að hún vaknaði og leyfa henni að komast á fætur í rólegheitunum. Það ekki unnt að telja upp allar þær vinkonur og vini sem Hrefna sýndi ómælda ræktarsemi, en einn af föstu punktunum í tilveru hennar var Systróklúbburinn. Saumaklúbbur sem saman stóð af 3 systrapörum og Siggu, sem var boðin með þrátt fyrir að eiga enga systur, enda bæði skemmtileg og yndisleg með eindæmum, og hún einmitt að syngja fyrir vinkonu sína hér í dag. Systróklúbburinn var upphaflega stofnaður með það í huga að borða saman góðan mat, spjalla og hafa það notalegt, en þvílík gleði sprengja og óendanlega mikið traust, einlæg og falleg vinátta sem skapaðist innan hópsins og líkt og annars staða var Hrefna límið í hópnum. Sérstök tengsl sköpuðust milli Hrefnu, Siggu og Aðalheiðar, bestu bollakonurnar sem hóuðu í bolla bæði þegar eitthvað bjátaði á eða þegar tilefni var til að gleðjast, sannkallaðar sálarsystur. Fyrir nokkrum árum fór Systróklúbburinn saman í 5 daga ferð til London. Á öðrum degi týndi Hrefna veskinu sínu með öllum kortunum og fannst það hvergi þrátt fyrir töluverða leit. Ekkert annað í stöðunni en að loka kortunum. Iss, sagði Hrefna, þetta verður ekkert mál. Jóna systir nú alveg örugglega með varakort, sem hún vissulega var. Og úr varð að Gummi lagði peningin á Jónu sem skammtaði svo Hrefnu pening fyrir daginn. Allt gekk vel framan af, svo var haldið í Primark. Ákveðið að hittast á ákveðnum stað eftir fyrirframgefinn tíma. Ein og ein tíndust vinkonurnar út, uns allar voru komnar, nema Hrefna. Leið og beið og ekkert bólaði á Hrefnu. Farið var að bollaleggja að senda út leitarhóp, en þá hringir síminn. Jóna, þú verður að koma, mér vantar aðeins meiri pening. Ég upp á 3. hæð. There is my sister, hrópaði Hrefna þegar Jóna kom askvaðandi til að borga hana út. Heim fór hún, klyfjuð með 4 fulla poka af fötum, og þegar heim var komið hófst tískusýning og Hrefna varð alveg steinhissa þegar hún uppgötaði að hún hafði keypt 2 nákvæmlega eins boli, alveg óvart. Næsta dag var Gummi búinn að leggja peningin á Jónu og í skýringuna hafði hann skrifað framfærsla. Sögurnar úr Systró eru margar
Og því miður ekki rými til að segja þær allar hér. Þær hittust alltaf mánaðarlega og oftar núna síðustu mánuði. Hrefna hafði endalausa ánægju af að fá fréttir af því sem þær voru að gera og bara allir sem henni þótti vænt Samgladdist þeim svo innilega og var alltaf svo hamingjusöm að aðrir væru að njóta lífsins, þrátt fyrir að hafa ekki þrek til að taka þátt í öllu. Hrefna var kraftmikil og dugleg og náði að prófa svo ótal margt, þótt henni hafi verið úthlutaður takmarkaður tími. Þau störf sem hún tók sér fyrir hendur áttu það sammerkt að snúast þjónustu við fólk. Hún kláraði stuðningsfulltrúanám frá Borgarholtsskóla, lagði stund á nám í sálfræði tíma og var byrjuð að læra uppeldis- og menntunarfræði þegar veikindin tóku sig upp á ný. Hún tókst á við veikindi sín af ótrúlegu æðruleysi, styrk og af mikilli reisn. Hún var aldrei bitur út í sitt hlutskipti, heldur tókst á við það sem verkefni sem henni væri falið og að af öllu mætti draga einhvern lærdóm. Og líkt og í öðru sem hún tók sér fyrir hendur, þá lagði hún sig alla fram í baráttunni, tók sig til og lærði dáleiðslu, nýtti sér hana svo í veikindum sínum, meðal annars til að draga úr aukaverkunum af lyfjameðferðunum og halda verkjum í skefjum. Í gegnum sitt langa og stranga veikindaferli þá bjó Hrefna alltaf yfir alveg ótrúlegum viljastyrk, hélt alltaf í jákvæðnina og kátínuna og tapaði aldrei voninni. Hún hélt áfram að skapa minningar með fólkinu sínu og þrátt fyrir að vera orðin mjög veik, þá var hún staðráðin í að nýta til fulls allan þann tíma sem hún hefði. Þau fjölskyldan sköpuðu sér sinn griðastað við Sandlæk. Þangað fannst Hrefnu gott að koma og sækja sér orku, viðra sig og leyfa krökkunum að leika sér. Þar hafa þau átt sælustundir ásamt því að finna tilfinningum sínum farveg. Og ef þið lítið aftan á sálmaskrána þá held ég örugglega að sú mynd sé tekin þar. Hrefna fór svo með Gumma sínum, Jónu og Val að sjá Elli í Borgarleikhúsinu miðjan október síðastliðinn. Þau áttu yndislegt kvöld og Hrefna naut sýningarinnar alveg í botn. Í lok nóvember fór hún með æskuvinkonu sínum, Höllu og Mæju, á vitringana 3 í Hörpu. Nýtti auðvitað tækifærið og skipulagði hvert þau skyldu fara út að borða. Og hlustaði ekkert á eitthvert raus að hjólastólaaðgengið væri nú ekki upp á marga fiska á staðnum. Þau þyrftu bara ekkert að hafa neitt plan B. Þið eruð mörg sem hafi reynst Hrefnu og fjölskyldu hennar stoð og stytta og miklu fleiri en unnt að nefna hér. Þegar veikindi Hrefnu ágerðust kom Villi stjúpabbi hennar til hennar í miðdegiskaffi á hverjum degi. Bæði var það henni hvatning að vera tilbúin til að taka á móti honum, klæða sig og fara á ról og einnig voru þau trúnaðarvinir. Hrefnu þótti sannarlega vænt þessa kærleiksríku viðleitni hans. Fyrir hönd fjölskyldunar langar Stínu tengdamömmu að þakka Gumma fyrir að standa eins og klettur við bakið á sinni konu í gegnum allt. Sumt eiginlega ekki hægt að orða, en fyrir ykkur sem þekki til, þá segir það meira en mörg orð að Gummi var óhikað farinn að stimpla inn hina ýmsu broskalla, Hjörtu og Tjálk þegar hann var að pikka inn skilaboð fyrir Hrefnu sína. En að öllu gamni slepptu, þá eru öll þau sem elskuðu Hrefnu svo innilega þakklát fyrir alla ástina og tryggðina sem þú gafst henni og fyrir allt sem þú gerðir fyrir hana. Hrefna var staðráðin í að fá að njóta jólanna heima með Gumma og krökkunum í lok síðasta árs og það gerði hún.
Hrefna lést á HSN á Blönduósi á síðasta degi jóla þann 7. janúar síðastliðinn. Sigríður Kristín samdi kveðjuljóð til mömmu sinnar sem ég ætla að lesa fyrir okkur. Elsku mamma mín, þetta litla stelpan þín. Nú færð þú svefninn þinn langa og gengur marga himins ganga. Þú varst orðin svolítið veik, nú ertu hætt þessum leik. Hvítu náttfötin eru komin á því að þú varst að falla frá. Kristur hefur margt að segja lífið og tilveruna, líf þessa heims og hins komandi. Hann kenndi að hin sönnu auðæfi eru andleg en ekki veraldleg og okkur fyrirmynd betri heim fyrir tilstilli elsku og náungakærleika, miskunnar og réttlætis. Hann kallar okkur til að vera í heimi sem að þarfnast elsku okkar. Og öll þessi elskusemi endurspeglast í lífi þessarar konu sem við kveðjum hér í dag. Gildi lífsins verður ekki mælt í fjölda lífdaga, heldur í þeim minningum sem við sköpum og því góða sem að við komum til leiðar. Kærleiksljós Hrefnu var svo sannarlega bjart og fallegt og hún hafði einstakt lag á því að miðla því áfram og leyfa því að skína samferða fólki sínu til blessunar. Hún skilur eftir sig arfleið jákvæðni og góðmennsku. Hún hafði nefnilega áhrif á nánast alla sem hún mætti á lífsleiðinni. Jákvæð og kærleiksrík áhrif. Fyrir tilstilli hennar viljum við svo gjarnan leitast við að lifa lífi okkar eins og hún. Að njóta hvers dags til fulls. Að búa til eins margar skemmtilega minningar og okkur unnt. Að einblína á það góða í hverri manneskju og horfa á björtu hliðarnar. Að leggja af alla dómhörku og vera fremur kærleiksrík, brosmild, kát og glöð. Við kveðjum Hrefnu Dögg með kæru þakklæti. Hún var, og verður ljósið í lífi ástvina sinna ókomna tíð og mun vaka yfir þeim þar til þau hittast öll á ný. Við kveðjum Hrefnu með þökk fyrir allt sem að hún gaf ástvinum sínum og samferðafólki öllu og felum hana miskunn Guðs og náð. Blessuð sé minning Hrefnu og Guð blessi ykkur öll. Amen.
Guð skapari í himnaríki, miskunna þú okkur. Guð sonur og lausnari heimsins, miskunna þú okkur. Drottinn Guð heilagi andi, miskunna þú okkur. Nú lætur þú drottinn þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér, því að augu mín hafa séð hjálpræði þitt, sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða. Amen. Við þökkum þér heilagi Guð og skapari, að við megum koma fram fyrir þig á stundum gleði og hamingju og leita til þín þegar sorgin þjakar. Heyr bænir okkar þegar við biðjum þig að blessa Hrefnu, sem við nú felum þér. Við þökkum þér allt það sem hún gaf með lífi sínu og biðjum þig að blessa minningu hennar. Við biðjum fyrir fjölskyldu hennar og ástvinum hennar öllum. Blessa þau, Guð. Í trú á þig höfum við stigið frá dauðanum yfir til lífsins. Styrk okkur sem hér kveðjum og hjálpa okkur að styðja hvert annað, uns við söfnumst öll frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesú nafni. Amen. Allar bænir okkar felum við í þeirri bæn sem Drottinn hefur kennt okkur og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgir sitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Sakna
Aftur býð ég þeim sem treysta sér til að rísa úr sætum. Lofaður sé Guð sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Jesús segir, ég er upprisan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Hrefna Dögg Þorsteinsdóttir. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Góði Guð, veit Hrefnu þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen. Blessi þig og varðveiti þig.
Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen.